teman-teman yang membutuhkan, apalagi ini lagi musim cuaca yang ekstrim, yang ada keluarganya lagi kena batuk pilek atau demam bisa dilakukan pemijatan yang seperti ini teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kali ini saya akan memberikan dan sekaligus mempraktekkan teknik pemijatan, yaitu cara menangani batuk pilek teman-teman. Karena anak saya ini benar-benar lagi mengalami batuk pilek. Bukan hanya teknik, ini sekalian saya memijatnya dan mempraktekannya agar teman-teman bisa menirunya apabila si buah hati atau keluarganya ada yang mengalami batuk pilek teman-teman. Nah, pertama kali yang perlu dipijat, karena ini batuk, kita relaksasi atau kita pijat di area otot bagian dada teman-teman. Karena kalau orang batuk itu biasanya ada ketegangan di otot-otot dada seperti ini. Nah, caranya untuk memijatnya seperti ini, mudah saja, kita pakai kedua tangan ini bisa, atau satu-satu juga bisa. Seperti ini, tarik dari dalam ke luar. Nah, ini benar-benar batuk, ini enggak settingan, benar. Seperti ini untuk merelaksasi ototnya, teman-teman. Otot paru-paru, otot dada, biar relaksasi. Seperti ini. Sakit ya? Sakit? Terasa sakit teman-teman, karena kalau orang batuk itu juga ada ketegangan otot-ototnya di bagian dada. Seperti ini. Sebelah kiri juga sama, dilakukan sama, tarik dari dalam ke luar. Seperti ini teman-teman. Ini anak saya benar-benar batuk, jadi sekalian saya pijat dan saya buatkan video seperti ini agar teman-teman bisa menirunya, dan semoga bermanfaat teman-teman. Sudah berapa hari kak? 3 hari atau 4 hari? 4 hari batuk. Sudah minum obat. Nah, ini dibantu dengan pijat relaksasi agar cepat sembuh, membantu proses penyembuhan. Nah, seperti ini teman-teman, pakai 4 jari juga bisa, seperti ini, dari dalam keluar. Ini nah, ini dilakukan berulang-ulang. Tekanannya lembut saja karena ini anak-anak teman-teman ya. Seperti ini. Dilakukan berulang-ulang agar menjadi nyaman, rileks, aliran dadanya menjadi lancar. Pakai telapak tangan, kedua telapak tangan kita seperti ini, berhenti di pundak. Itu. Oke, kemudian yang bagian belakang teman-teman. Untuk bagian belakang kita relaksasi dulu dari bawah ini. Kita naik sampai ke atas dulu. Kita relaksasi semuanya dulu, generalisasi dulu seperti ini. Kita pijat seperti ini. Kemudian nanti ada titik khusus buat batuk teman-teman. Nah, kita relaksasi dulu seperti ini sampai pundak. Nah, ini batuknya sudah 4 hari, sudah minum obat. Seperti ini dipijat agar sirkulasi darahnya menjadi lancar, oksigennya menjadi lancar teman-teman.
Kita relaksasi dulu semuanya dari bawah ke atas seperti ini, di samping kanan kiri tulang belakang kita cubit ke atas. Kita dari bawah ringan saja seperti ini sampai di bagian atas kita cubit besar perlahan. 2, cubit lagi. 3, cubit lagi. 4, cubit lagi. 5, cubit lagi. 6, cubit lagi. 7, dicubit lagi. 8, cubit. 9, dicubit. Rasanya biar kak ini terus pena. Nah, kemudian pemijatan selanjutnya teman-teman, kita lakukan pemijatan di area ini. Nah, ini area pemijatan titik untuk paru-paru. Belah sini dilakukan pemijatan ringan seperti ini. Dengan saja pakai ibu jari seperti ini sampai atas, lebih untuk bisa terkena semua dari belikat ini, dari sini ke atas. Ini ada jalur untuk paru-paru, untuk jantung dan yang lain-lain. Ini sangat bermanfaat sekali kalau lagi batuk. Ini lebih baik dipijat semua sampai ke atas seperti ini. Kita ringan saja seperti ini teman-teman. Nah, 2, 3, 4. Ini tulang belakang di sini ya teman-teman. Jadi enggak di atas tulang belakang tapi di samping. 4, di samping tulang belakang, ini tulang belakangnya. 5, 6, 7, 8, penak kan? Penak. 9, enak katanya teman-teman. Nah, ini kemarin dikerikin ibunya pakai berambang merah teman-teman. Nah, kemudian yang sebelah kiri juga lakukan yang sama teman-teman, lakukan 9 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Seperti ini teman-teman. Jadi kalau orang batuk pilek itu biasanya kan agak pusing juga teman-teman. Nah, kalau pusing teman-teman bisa gini ya. Kalau pusing teman-teman bisa ditambah pemijatan di bagian pundak seperti ini, jepit besar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian yang dari atas seperti ini ditarik ke bawah. 1. Nah, kita kasih lotion dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Gitu teman-teman. Nah, itulah tadi teman-teman titik-titik yang perlu dilakukan pemijatan. Rangkaian tadi dari depan sampai ke belakang ini hanya satu rangkaian teman-teman. Jadi teman-teman bisa melakukan 3 kali pemijatan. Jadi satu satu pijatan atau satu rangkaian itu bisa dilakukan 3 kali putaran teman-teman. Jadi nggak hanya satu kali, berarti 3 kali diulangi lagi. Ini tadi 1 kali, diulangi lagi dari depan sampai selesai, berarti 2 kali, diulangi lagi sampai ke 3 kali. Semoga bermanfaat teman-teman. Apabila ada kekurangan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apabila video ini sangat bermanfaat, bantu dengan cara like, komen, dan subscribe-nya, dan sebarkan di media sosial teman-teman agar teman-teman yang membutuhkan, apalagi ini lagi musim cuaca yang ekstrim, yang ada keluarganya lagi kena batuk pilek atau demam bisa dilakukan pemijatan yang seperti ini teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat buat kita semua.